Bonjour, bonjour azot tout, toujour avèk in gran plézir ke mi retrouv azot shak matin dan se Kozé La Rényon, an dirèk dopi Sin-Pièr. Épi mi tien a salué tout lé pèrsone ke lé branshé, konèkté sur Télé Kréol, a la télé é osi sur lé rézo sosio. Sak i suiv anou la-dsi, mi di azot, tienbo, séré, larg pa. É biensir, nou jèt toujour in kou d'èy sur lé mésaz ke zot i lans anou la-dsi apré le journal. Mi rapèl azot ke nou néna in niméro de téléfone a zot dispozision. Si zot la anvi de kozé sur in tèm d'aktualité i intérès azot, sinon sé in afèr ki se pas dan nout péi ou mèm ayèr dan le monn, bin, ézit pa, zot i apèl anou au 06 92 006 157. Nou donn azot la parol ant 6h05 é 6h15, in ti pé plis, lé pa grav, zot i apèl anou. A se moman-la, nou va kozé. Apré, lé in pé tro tar parske le journal, le Kozé La Rényon, li fini. Nou va pasé dan sak i konsèrn nout péi La Rényon. Nou na Salazie la, banna la zandarmri de Sin-Benoi, bin, anonsé, banna lé a la shas o moun i plant zaman é osi o stupéfian. Donk, la zandarmri la parti shé in boug laba, du koté de, banna i rod bonpé zafèr, bin, Salazie, in, dan l'Est laba. Donk, le boug lété azé de 37 an, li la été kondané pou fèr in staz, in, de sitoyènté. Si mi tronp pa, 7 pié de zaman la été trouvé. É konm moin lavé di azot, du koté de Bras-Panon, tousala, la pa tro lontan, é Sint-Roz, la sézi a pé pré 43 pié de zaman, mé osi 24 gram la pay, konm i di, té sèrtènman pré a èt vandu. Donk, konm zot i voi, banna i dor pa, mèm sur la rout, mèm dovan zot kaz, partou, kan zot élikoptèr i pas ba, na in pé zité, mé élikoptèr i pas ba, kosa i antrinn fé la. Donk, antrinn rodé si na poin pié zaman, bann karo zaman, tousala, dan la foré, sinon sa, dan zot kour. Sé vré ke fimé de lèrb, i paré ke sé dé vèrtu térapetik, sèrtin i di, é donk, bon, parske i konsom, i sirkonsom osi. Lé pa intérésan. Donk, si zot lé malad, zot plant dé pou zot kok, sa va. Mé apré, si zot na 50 pié dan zot kour, zot di zot plant sa pou soign kok, la, sé in pé difisil, in. Nou va pasé du koté du Covid-19, avèk le ka pozitif a La Rényon, na in nouvo ka, é banna lé antrinn fé dé tès ankor, in. Dé ka ke la été fé, in té i sort laba du koté dé Komor par évakuasion sanitèr, é in ot lété fé, té sort du koté de Mayotte, le moun lé vni isi, lété an lib aksé, konm i diré, in, pou son zanfan té lopital. Donk, li la u le tan pétèt kontaminé d'ot pèrsone dan son antouraz, in. Donk, banna lé antrinn réfléshir, éséyé de rodé kisa li la frékanté, tousa, pou trouvé dé solision. Apré, konm i di, i di anou, na dé ka, nou koné trè bien ke dopi le tan ki tourn lé zafèr, kan i di nou na dé ka, nou, ba, moin, in dizèn par la, i trèn par isi, par laba. Bon, sa pa fé pèr moun non pli. Apré, mintnan, avèk lé zinformasion ki sirkil sur Internet, tout sé bann zafèr-la, bin, lé for posib ke banna i éséy de kashèt, kashèt in ti pé. La préfèktir, l'Agence régionale de santé, ki lavé konfirmé sa, le rézilta, se rézilta-la, bin, mintnan, banna i gingn fé dé sékansaz isi a La Rényon, in, donk, la anvoy du koté la Frans laba pou fèr. Mé mintnan, aparaman, banna i gingn fé. Alor, nou di anou osi, le 17 janvié o soir osi, lavé dé problèm de sa. Donk, dékouvèr, na pa tro lontan. Nou parl osi a La Rényon avèk lé ka de Covid-19, 76 nouvo ka de Covid-19 an 3 zour ki la été konfirmé lindi. Dan zot zinformasion de lindi pou le Covid, lé proshèn zinformasion, mi kroi ke sé aswar dan la soiré, banna va mèt sa é donk nou va pouvoir parl azot in pé plis de sa. Sa sé par rapor a la semèn du 15 au 18 janvié, 25 ka par zour anviron, in, le moiyin. Le to d'insidans, sé lé 32 pou 100 000 abitan. Donk, i rès dan le sèy normal d'alèrt. É mi rapèl azot osi, néna anviron 49 moun lé ospitalizé, lé a lopital laba avèk, néna osi, néna in pé, banna i apèl sa an kour d'investigasion, antrinn rodé si vréman néna, si la poin, ousa i sort, tousala, de kèl landroi i sort, tousa, pou pouvoir pé dir anou sa pli tar. A Mayotte, laba, la sitiasion lé asé dir kan mèm, in, parske néna dé ka de, kat ka de kontaminasion du varian sud-africain la été détèkté, in. Le préfé la suspandi, konm banna i di, la intèrdi lé bann liézon maritim, mé osi lavion, la intèrdi tousala, é osi bann liézon intèrnasional. Té tan ke zot la konpri sa, in, parske a Mayotte, mé mèm a La Rényon osi, a La Rényon, lé kaziman prèsk parèy, i di, oui, intèrdi, an fèt, néna dot moun i rant kan mèm. Épi Mayotte, sak lé in pé konpliké laba, sé néna dé kwasa kwasa ki ariv sur le territoire de Mayotte. Donk, i fé ke néna dé jan i pé avoir du covid é kontaminé dot pèrsone. Lé asé konpliké, zistoman, la sitiasion a Mayotte, puiske bonpé de moun i kri laba, zistoman, avèk limigrasion klandestine. Donk, le ka de covid a La Rényon, bon, bin, aparaman, i stabiliz in pé. Bon, fodré k'i rès konmsa, ou sinon sa i disparèt, mé sé in pé konpliké. Épi, nou néna osi lé voyaz ant la Frans é La Rényon, La Rényon é la Frans, vice versa. Nou néna dé tès de PCR ke lé fé, in, inn pou 72 èr avan de venir, é kan ou ariv isi, ou fé in ot, é kan ou sava, ou fé inn, é kan ou ariv laba, ou fé in ot. Donk, néna anviron kat tès covid, kaziman, PCR pou fé, si ou vé venir isi, a La Rényon. Épi, néna osi in sèrtin ke lé prévu, in sèrtin ke lé konséyé, mé i fors pa zot fé la sèrtin, sé azot devoir, in. Mé sé sa, sé la d'où i vien le problèm, parske le moun i fé pa la sèrtin, konm nou koné la tèt de moun la, sèrtin pèrsone lé dir, i kalkil zot lé odsi de tout lé loi, donk, zot i fé pa zot sèrtin, zot sa bat karé, zot la kaz zot fami, tousala, zot i rèspèk pa, zot sa fé zot kours, zot sa kontaminé in pé partou. Apré, rod pa poukosa lé zafèr i zafèr, in. Imazine aou, konm mavé antandi sur la radio, in moun i vien pou 15 zour La Rényon. Èske zot i kroi ke li sa fé 7 zour de sèrtin, son kaz laba, pa tro tro sorti, sé in pé konpliké. I rès ali 7 zour, li la pèy in biyé lavion, konm nou la di, 800, 900 éro. Le moun sa profité, li lé pa la èk sa, du moman ke, épi sé pou son fami osi, si li la gingné, in, son fami la gingné, li, la késtion, sé ke la plipar du tan, de moun, lé shakinn pou soi, Dieu pour tous, ke ou la gingné, tan mié, ou la gingné, ou la gingné, mèrd aou, in, konm nou la di, in, dan lé zafèr. Alor, nou va pasé osi sur lé mask, ke la été, bin, la, néna in polémik osi la-dsi, in. I paré ke le mask an tisi é mask artizanal, konm banna i fé la, sera kaziman, lé pa bon, sera pétèt intèrdi, in. Donk, fo fé atansion. Alor ke zot la romarké o tou débi, in, i voi ke nout péi i tourn in pé an sharèt shaviré, in, tout, o débi, banna la lans zot kanpagn, tout le moun i doi fé dé mask, tout lé ti zantrepriz i doi fé dé mask. É zordi, tout d'in kou, konm lé zafèr i pèt an flèr, konm i di, na gro, gro biznès larzan desou, in. Mi di sa konmsa, pétèt lé pa vré osi. Mé nou voi trè bien ke banna la anvi de vann dé mask i sort dan dé zizine laba. La Frans la rouvèr son zizine. Donk, i komans a dir, bon, bin, lé mask ke lé artizanal, lé pa bon ditou. Donk, i fo itilizé dé mask omologé dan dé zizine avèk lé norm éropéèn, tousala. Donk, i mont anou vréman ke défoi, banna i koné pa kan, mi alé dir kan zot boyo lé plin. Donk, in kou i di anou lé blan, in kou i di anou lé noir, donk sé anou de tonm dan zot zafèr. Donk, fodré arété in pé, in. Kan i koné pa, i koné pa, i di i koné pa, apré sé tou. Voilà. É kosa i sa fé avèk tout sa bann mask tisi ke la été komandé in pé an Chine, bon marshé, mèm pa 10 santim, inn laba de lot koté laba, banna i vann sa dan lé gran sipèrmarshé, fay kalité, méyèr pri. Mé i fodré fé in afèr avèk, sa brilé, sa fé koué avèk ? Donk, de retour avèk, se sera avèk lé mask FFP2 la, ke sera konséyé, mé le problèm, sé k'i kout kaziman 2,50 €, in, le mask la. É apré, i fo voir osi, sé dé tip de mask ki adapt sur sèrtin pèrsone. Alor, néna dé tay, konm in pantalon, in shemiz, néna dé tay pou sa. Donk, si ou néna in gro figir, ou ariv avèk, ou ashté mask, ou ashté le mové kalité, le mové forma, bin, i mètra pa. É si ou lé tro mèg, bon, ou néna in ti figir, bin, lé parèy. Donk, voilà. É pi, sé zistoir de mask la, konm mi di azot, i raport bokou, bokou, mé alor bokou d'arjan o sosiété, sirtou léksportasion. Banna la bien éksporté kan mèm pa mal de shoz. É bon, bin, sé in antrepriz ki fé du business, donk voilà. Donk, é l'Allemagne é l'Autriche, tousala, sèrtin péi la konpri sé zistoir la, piske la di, lé virus, avèk le FFP2, bin, i filtr kan mèm plis ke lé ti mask fay kalité ke nou ashèt dan lé bann komèrs, tousala. Le Portugal osi la lans ali ladan, mé la poin vréman d'obligasion légal, sof an Almagn, si mi tronp pa, mintnan i vé absoliman ke lé, sinon sa i gingn lamann, in. La Rényon, lé parèy, in, la pankor machin, La Rényon i fé parti de la Frans. É la Frans, pandan sé dèrnié zour, lé bann épidémiologis, sé konpliké se mo la. Bann boug i rod virus, koi, i fé shèrshèr, i rod bann virus, in, bin, zot i plèd pou la miz an plas d'in dispozitif ke lé parèy. Donk, pi de mask an toil, sof si lé mask an toil lé omologé, parske le varian du, le virus ki ariv la, lé bann varian du virus la, lé plis virulan, donk, lé pli lézé, aparaman, é i travèrs lé bann mask, machin. Donk, pou lé virus travèrs lé bann mask, la, sé konpliké, mé i, machin. Donk, sé pou sa ke la Frans i di aou, bon, bin, i fo fé atansion. Donk, bin, nou va rokozé la-dsi, in. Donk, sé ankor konpliké. Bin, alé o stad, rienk zinformasion, bin, i, koman dir, i pèz si la ké pou voir si i bouz ankor. Si pèrsone i bouz pa, i fé pasé sa an katimini. Si tout le moun i kri, la poin larzan. Donk, voilà. Nou va pasé osi o Séshèl. Donk, lé 6 èr 11 minit, sak i rozoinn anou sur Télé Kréol. Mé zot, tiens, bo larg pa, bon, bin, zot lé le bienvenu, in. Mé sak i dékouv anou la, sé in kozé La Rényon trè, trè sinp, fasil, in, la poin 50 000 zournalis dèrièr pou fé papié pou moin. Son koté, é i donn azot lé zafèr. Dé kondision d'antré soup, mi vé dir pli soup laba du koté dé Séshèl, in. Séshèl, i ouv son frontièr pou lé pèrsone ke lé vaksiné o Covid-19, lé kondision pou rant laba du koté Séshèl, sé dopi lindi, in, donk, banna, bin, si ou pé vnir de ninport kèl péi, fo ou lé vaksiné antièrman dé dé doz ke lé prévi kont le Covid-19. É zot i doi osi prézanté in sèrtifika otantik de zot bann zotorité sanitèr nasional kom prèv ke la vaksinasion la été fé. Le bann rézilta, i fo èt négatif o tès PCR. I fo tousa la été, la gingné an moin de 72 èr. Mé mi pans ke banna i travèrs in ti pé, mé dan la mèm politik ke lil Moris, in. Lil Moris osi i vé fé a pé pré in ti pé konmsa, in. Donk, Séshèl, Moris, bin, bann Séshèloi i koz kaziman Séshèl, kréol morisien, in. Donk, banna lé prosh, sé dé zil ke lé prosh. Donk, lé pa étonan ke banna i itiliz kaziman lé mèm teknik pou rantré. Donk, dé teknik la fé sé prèv, piske nou antann pa tro parlé dé ka de Covid a lil Moris, mé nou antann pa tro parlé dé ka de Covid a lil Moris. É pi, mi pans bien ke le gouvèrnman morisien la di dir a la près laba, non, lé gars, arèt dir ninport koi, sinonsa, arèt fé pèr demoun. Fé pèr demoun si zot i vé, mé fé pèr ti dousman. Mé si La Rényon i fé pèr pou fé pèr, apré, kan i fini fé pèr bien kom k'i fo la, i di, oh, i fo pi avoir pèr. Alor, sé konmsi k'ou di in moun, pran in tèl shoz tèl manièr, ou di ali konmsa, pran pa tèl shoz tèl manièr, sa lé pa bon, pi domin ou ariv, ou di koman té, bin, i fo pran, sa lé bon. Le moun i di, té, néna in problèm grav kèlkepar, ou di amoin in kou, pran, sa lé pa bon, la zordi ou vien di amoin lé bon. Donk voilà. É pi, i vien osi sur le sistèm de vaksinasion an Frans, in, demoun mintnan, la fé pèr azot pou le, banna la pèr plito pou le dézièm, mintnan i parl pi de dézièm vag, in, mintnan i parl aou de dézièm, troizièm vag, i parl pi anou de sa, i parl anou dé variant ki ariv mintnan, demoun la pèr ke lé variant i kour sur lé vaksin. É pou an revenir sur cette histoire de vaksin, èske se sera éfikas, le vaksin aktièl, èske se sera éfikas kont le virus, le variant la ? Èske se sera éfikas ? Bonpé de pèrsone néna in dout la-dsi. Néna i di oui, le vaksin, tèl ou tèl vaksin, li lé kapab d'éliminé tousa. Mé si sé in variant, sé pi la mèm shoz. Donk, kan la fé in vaksin pou in shoz, pou in viris bien prési, i fé pou in viris bien prési. Le vaksin lé pa ékstansib a dot mashin, lé bien pou inn. É mintnan, i di aou konmsa, lé posib ke le vaksin lé bon osi pou lot viris. Lé posib, la pa di anou lé mashin, na ankor de lo pou koulé sou lé pon avan mintnan i di anou vréman la vérité. Donk, afèr a suiv. Alor, nou va pasé an politik. Sé dèrnié tan, nou va pa tro parl de politik la-dsi, parske moin lé in ti pé dir avèk banna pétèt, mé pa dir, mé sinploman dir in ti pé la vérité. Défoi, i shok in pé. Donk, nou koné tout lé zom politik, ke se soi La Rényon, ke se soi an Frans, ke se soi sur le plan nasional é intèrnasional, tout sé bann boug-la, kan zot la fini zot manda, i loup pa zot, i loup pa zot manda. Alor la, zot lé pri dan la zistis, sé pa koman. Donk, nou la vi sa pou lé mèr de La Rényon. É la, mintnan, nou voi sa pou Balladur. Té, mé sa, i dat de 1995 pou le finansman de son kanpagn. Sé lafèr du Karachi laba. Balladur, a 91 an, si mi tronp pa, le boug lé la. É 25 an apré, banna i apèl ali devan la zistis. Ou koné, nul n'est censé ignorer la loi, ke ou lé vié, ke ou lé jenn, bin, fo ou pas laba, ou pas laba. Donk, banna i parl du finansman, lé in pé an dsou, an dsou, hein, des droits Balladur, ki lété a la prézidansièl an 1995, hein, plis de 25 an apré, lansien minis, bin, i fé fas dopi mardi dan sé zafèr-la, lafèr du Karachi, hein, li lé akizé d'avoir été derrière un système de rétrocommission illégale, de vente d'armes, de tous ces trucs-là, là, contrat d'armement avec l'Arabie Saoudite, le Pakistan, pour justement gagner l'argent, pour mettre dans ses comptes pour gagner, faire sa campagne politique. Donk, nou voi ke a sèt épok-la, lé dé Chirac lété pa tro, tro, tro dakor osi. Avèk Chirac osi, i rapèl azot, li osi té pri dan in malizé, ousa li la parti rod larzan laba du koté Lafrik. É konm nou di, hein, bin, kan li la bezoin Lafrik laba, la bezoin banna laba, i sa rod azot, i sa rod larzan de lot koté laba. Apré, i di, oh, Lafrik, apré, i di, oh, sé péi-la, lé pov, la poin larzan. Mé koman sa se fé ke na dé milion la pu èt rantré an Frans laba, pou finansé dé kanpagn politik ? Bon, sa nou va dir anou konmsa, bon, bin, sé dé péi pov, hein, koné, banna la, sé dé péi pov, mé par kont, zot larzan, néna bokou, néna bokou larzan. La, sé in shoz asé konpliké. Apré, nou va suiv sa, lafèr Balladur. Le boug na 91 an, 95 an, mé mi kroi pa ke li sa fé, li risk 5 an de prizon pou 1 milion, pou 1 milion, 1 500 000 éro a lèr aktièl. Donk, mi kroi pa ke li va fé 5 an de prizon, hein, pou son az, sinon sa, li mor dan la prizon. É, bin, li va touzour profité de son retrèt a vi, hein, inkièt pa zot, li lé pa plis inkiété ke nou, hein. Apré, nou va pasé du koté de Donald Trump. Bin, zot i koné, sé l'investitur de Joe Biden la, é néna plis de 25 000 militèr ki lé dèrièr, an trin de survéyé la Mézon Blansh. Banna la pèr, atansion, i fout in kou d'éta ankor, i fé pèt in zafèr, tout le sistèm, tout le Bataclan. Promié foi i ariv sa dan in péi, hein, konm lé Zétazini, é donk, banna lé asé sévèr de lot koté laba, é an trin de mayé in pé du nan. É pi Donald Trump, sak li voudré fèr, sé li voudré akord ali osi in gras prézidansièl. Li lé prézidan, donk li akord ali la gras prézidansièl. Pou tout lé bétiz ke li la fé, li èmré bien ke la loi i jij pa li la-dsi. Donk, nou va suiv sa, parske moin la vi sa sur le journal, é li na rézon, hein, li pé fèr, hein, parske dan la konstitision amérikèn, bin, le prézidan de la Répiblik, li pé rann, li pé grasié, mi sé pa moin, in prizonié kondané a mor ou in afèr konmsa, mé li pé osi, du moman ke la pankor été porté dovan la zistis, bin, la pankor port plint kont li, li pé, pou tout sé bétiz ke li la fé, lé sir é sèrtin ke li pé fèr sa gras par li mèm, voilà, tout lé fot pénal, tout sa la, i pé èt éfasé konm k'i fo. Bon, sé in boug lé pa kouyon kan mèm, Donald Trump, zot la vi, li la fé sé bétiz, oui, mé o dèrnié moman, li di, té, gard, avan li trap amoin, i mèt amoin an prizon konm Balladur, ou sinon sa bann boug politik la, li va fèr son zafèr an dsou, pa an dsou, an piblik, pou dir ke li grasié ali li mèm, mèm, donk, zot i gingn pi fé rien pou li. Donk, li la bien vi son afèr, hein, bien kalkilé, ziska dèrnié moman, li va mèt banna, hein, inkièt pa. La Chine, l'OMS, ke lé akizé de lantèr, a in bon moman, Trump la kriyé osi la-dsi, té vé pi finans l'OMS laba. Donk, Alor, kan la Chine, le virus la komansé laba an fin 2019, li la konfiné, li la pa tro, li la kashèt in pé bonpé de zafèr. É donk, banna i komans rod le bout avèk li. Mé èske li va trouv le bout avèk la Chine ? Mi pans pa. Mèm Shinoi i fé pa parti de l'Union européenne, tousa, sa. Épi, zot, sé in péi ke lé kaziman pou zot mèm, zot na zot prop larzan, zot prop infrastriktir, tout banna, mi pans pa, in. É an plis, si nou parl de la Chine, zot la konfiné lindi anviron 3 millions d'habitants siplémantèr dan le nord-est du péi, apré ke zot la dékouvèr de nouvo ka. Alor, kom Pékin, mi parl azot, in, l'OMS, alor, Pékin é l'OMS, banna lé mi an koz vréman, in, dan se propagasion la maladi, in. Ziska isi, la fé kaziman pré de 2 031 048 mor dan le monn, avèk dé rapor, sé in rapor ki la été fé par lé zékspèr indépandan. Kan lé an intèrn, mi pé pa pasé dé bétiz, mé a la fin, nou voi ke néna dé gro problèm la-dsi, in. Donk, tout le monn i kashèt tout le monn. Apré, nou lé pri dan zafèr. Kanpagn masiv osi laba du koté de la Russie, in. La Russie, banna i fé zot kanpagn, in, zot i komans a vaksiné lé soignan, lé zanségnan, ti pa ti pa, la komansé dopi le moi de désanm, in. É zot na léspoir de fréné zistoman se lépidémi. La semèn pasé, Vladimir Poutine lavé ordoné a tout la popilasion rus de fé vaksiné azot, soi 146 millions de pèrsone. É sak li vé, sé son, zot na zot prop vaksin osi, in. Sé le Spoutnik, kom le satélit, la, 5. Alor, sé le vaksin rus, donk, na bien voir kosa i fé, in. Voilà. Nou na osi le, bin, apré, i parl anou in ti pé dan se zafèr-la, du varian ki lé de pli an pli for. Nou va pasé a 6 h 21 minit su Télé Kréol, lé mo an kréol avèk la fraz ke mi komans touzour, Bondié i dor pa. Kom i di, oh, Bondié i dor pa, sé komsi ki di, oh, pandan se tan, kabri i manz salad. Alor, bonpé gramoun, dan tan lontan, kan ou fé azot in mizèr, in malis, tousala, zot té souplin, zot té, Bondié i dor pa, in zour, ou va voir. Mé pandan se tan, kabri i manz salad. Mé défoi, la pèrsone na le tan désot la vi, alé, é li voi pa le Bondié, bin, li lé touzour arselé dan listoir. É nou va parl osi du mo fondkèr é fondtrip. Le fondkèr, i sort dan le kèr. Sé in poèm ou sé in kozé, sé in afèr ki sort o fon de out kèr. Sé kom in fondkèr, sé komsi, an gro, in, si mi shématiz in ti pé, sé in pé kom in ti lèt d'amour. É le fondtrip, sé sak i sort dan le fondtrip, mi vé dir, kan ou kri, ou kolèr, ou kri tout le sistèm. Anfin, déza, se mikro i toush. I sort o fon de ou mèm, mèm la ou vé révolté, la ou sort, sa i sort dan le fondtrip. Voilà, fondtrip é fondkèr. Donk, le mo an kréol rényoné. Épi, nou na osi Héloïse ki toush Madagascar, la, le tanpèt, fort tanpèt, la, ki toush Madagascar, sur le nord de Madagascar, laba. Madagascar lé souvan toushé avèk lé dèrnièr déprésion ki ariv. La pli lé prévu, in, gro, gro pli laba. Épi nou na in not osi, tanpèt ke lé dan loséan Indien, sort koté Ostrali laba, mi kroi ke la fine fonn. Non, sa i arivra pa isi, dan nout péi. Nou va pasé sur la météo, la, avèk in bo tan le matin, in, avèk du solèy ke lé prévu, avèk dé nuaz in pé partou. Tan pli ou moin bo le matin. Si l'entre-deux, la Plaine des Palmistes, Salazie, Saint-Denis, le Port, l'après-midi, nou nora de la pli. Du koté de Mayotte, nou nora la pli le matin kom l'après-midi. É du koté de l'île Maurice, le tan sera kouvèr avèk la pli sur Curepipe le matin é l'après-midi, lé prévu de la pli in pé partou du koté de l'île Maurice. Se kozé La Rényon la, la fini, mi rapèl azot ke lé redifizé, si zot i vé rogardé sur le rézo sosial Facebook, dan in instan, redifizion. Se soir, a partir de 23 h 10, la redifizion lé fé sur Télé Kréol pou lé jan ki la pa gingn rogardé. Épi, bin, nou retrouv anou sur YouTube osi pou le kozé La Rényon an redifizion. Oubli pa talèr, a partir de 9 h, nou na Kosa i manz zordi. In rosèt ke la préparé pou zot. Si sa mi di azot, tienbo séré, larg pa. Mèrsi azot d'avoir suiv sa. Randévou demin matin a partir de 6 h.